Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau upgrade laptop Lenovo G40. Nah, untuk RAM-nya kita udah upgrade menjadi 2 keping ya. Nah, kita mau upgrade SSD-nya di C atau di local disk C ya. Nanti yang harddisk ini kita akan pindahkan ke drive DVD ya. Di sini kita nanti pakai HDD Candy ya untuk tambahannya. Kita buka dulu. Nah, cara ngeluarinnya kita dorong ke bawah ya. Nah, ini nanti harddisk ini kita akan pindahkan ke di sini buat harddisk tambahan. Jadi nanti harddisknya ada 2 ya. Yang satu pakai SSD yang di local disk C-nya biar saat booting itu cepet ya. Nanti jadi untuk kegiatan-kegiatan yang sifatnya kita pengen cepet ya, saat booting itu wajib itu pakai SSD ya. Kalau di harddisk itu kalau booting lumayan lama, itu bisa menyita 1 menitan. Kalau kita pengen cepat ya pakai SSD, kita pakainya yang 128 GB ya SSD-nya. Nah, kita akan coba ya. Nah, si SSD ini kita simpan dulu, kita lanjut ke SSD-nya ya. Nah, kita pasang. Nih, nanti seperti ini ya pemasangannya. Nah, oke ya, kita udah pasang. Nanti kita akan upgrade ya untuk di CD-ROM-nya ya. Kita lanjut nyalakan laptopnya ya. Kita mau install ulang. Oke ya, lanjut kita install ulang untuk laptop Lenovo ya, merek Lenovo tipe G40 ya. Nah, ini ya G40. Nah, kita
pertama-tama untuk masuk booting itu bisa tekan Fn ya, tekan Fn sama F2 ya dengan berbarengan. Tapi juga di fasilitasi itu Lenovo itu ada tombol tersembunyi ya. Nah di sini nih ada tombol, kita bisa pakai pensil atau yang lain kita tekan ya. Tapi biar cepat kita pakai yang cara pertama tadi ya. Hidupkan ya, hidupkan, tekan Fn F2 ya, dengan bersama-sama. Nanti kita masuk booting. Nah, udah masuk booting seperti ini ya, kita cari ke boot ya, kita cari yang USB HDD ya, tekan Fn F6 biar ke atas nih, jadi di atas ya urutannya. Nah ini SATA harddisknya udah kedeteksi ya, SSD 128 GB ya, nih udah kedeteksi ya, yang kita masukkan tadi SSD ya. Oke, kita lanjut. Untuk menyimpannya tekan Fn F10 ya, enter. Nah kita masuk booting ya, kita mau install ulangnya pakai Windows 10 yang 32 bit biar laptopnya enggak terlalu berat ya, karena ini nanti untuk pemakaian harian. Nah untuk selanjutnya kita timenya pilih Indonesia ya, biar nanti setelah diinstal ulang itu otomatis bahasa Indonesia. Klik next ya, lalu install. Ya tunggu beberapa saat, setupnya cukup lama ya. Nah sambil kita cas dulu ya. Ya kita checklist yang ini ya, biar cepet checklistnya saya pakai spasi ya, sama saja sih pakai spasi. Next ya. Nah kita pilih yang custom install window only ya. Kalau upgrade itu pakai jaringan internet ya. Nah ini kan masih kosong ya, kita buat dulu partisinya ya, partisi baru. Nah kita udah membuat partisi baru, kita lanjut next ya. Nah ini install ini kita kurang lebih tunggu 15 menit ya, jadi nanti kita percepat saja ya biar tidak terlalu lama videonya. Nah ya sebentar lagi kita beres ya install ulangnya, sambil nunggu ya. Nah setelah ini kita restart ya, restart now.
Oke ya, hampir selesai, kita install ulang. Kita nunggu booting dulu nih. Booting terakhir install ulang ya. Nah, kita biar tidak lama skip aja dulu, skip ya. Kita kasih nama ya. Ini karena yang punya laptop atas nama Kurniawan, kita kasih nama Kurniawan ya. Atau misalkan kita kasih nama untuk password kita biarkan saja ya. Kita next. Nah, udah berhasil ya. Ini udah berhasil install ulang Windows 10 ya. Nah, setelah ini kita lanjut melengkapi data-datanya ya. Nah, mungkin itu saja ya untuk video upgrade ya. Video upgrade dari harddisk ya, dari harddisk ke SSD. Nah, ini udah selesai ya install ulangnya. Nah, buat teman-teman yang pengen nanya atau gimana bisa komen aja ya, atau minta file, boleh minta file Windows 10, nanti saya kasih ya, nanti saya kasih linknya. Ini udah Windows 10 ya, 32 bit. Untuk RAM-nya udah 4 GB ya, udah 4 GB nih. Oke, segitu saja ya.
upgrade hari ini. Bila ada yang ditanyakan ya komen saja, komen di bawah ya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat buat teman-teman ya yang nontonnya. Terima kasih.